Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Ñukanchik wakcha almataka Jesusmi samachin. Tukuykunami shuk llashak kipita, yuyaykunawan, munaykunawan junta kakta apanchik. Chay jipami Jesuska kashna nirka: Jahua pachata mandak ñuka Yaya, kanka kay yachanakunataka alli yachakkunaman, alli yuyayukkunamanka mana rikuchishkankichu. Uchilla wawakuna shina mana yachakkunamanmi rikuchishkanki. Chaymanta kantaka pagui ninimi. Ñuka Yayalla, kanmari chashna tukuchun munashkanki. San Mateo 11, 25, 26. Dios illajlla kay mundopish, gentekunapak yuyaykunata katikkunapish, ashtawanmi paykunalla kariyashpa katinkuna, paykunapak yachaypi shinallatak tecnologiata charishkapi. Chashna kakpipish, shuk mana harkaypakpish, yuyaypakpish wañuchik unkuy shinami mirakun, yallitik sustulla kana, estrés nishka, umapak unkuykuna, shinallatak tukuylaya llakikuna. Jesusmi kasiklla sumak kawsayta shinallatak samarinata kunata munan, Yaya Diospak allitak munaypi shunkumanta krikpi. San Mateo 11, 25 pika, pueblokuna ima shina kaktami rikuchin, shinallatak paykunapak hawapi Dios llakichina kashkapika, Jesusmi ñanta allichin, pay kusha nishka samarinata ñukanchikman kunkapak. Paymi chay allitak yachaytaka, kay shina gentekunaman pakarka. Diosta mana riksik kayshuk mana israelkuna shinaka, ña ama kawsaychikchu. Paykunaka imapak mana alli, kikin munayllata rurashpami kawsankuna. Paykunaka amsa yuyayuk kashpa, shunkupish chawan kashpami mana entendinkuna. Chaymantami Tayta Dios kukuk wiñay kawsaymantaka karupi kawsakunkuna. Efesios 4, 17, 18. Shinapish, alli yachakkunapish, entendikkunapish kashkatami krinkuna. Ashtawanpish, Dioska paypak alli yachaytapish, paypak munaytapish, uchilla wawakunamanmi yachak chayachin. Mana kashpaka, kankuna Diospakman kutirishpamari, wawakuna shina tukuna kankichik. Mana chashna tukushpaka, jahua pacha Dios mandakunmanka, mana yaykuy tukunkichikchu. Chashnami kanka. San Mateo 18:3. Chaymantami, Salmo 46 ta killkakka, Dioska tukuy llaktakunata mandak kakta, paypak mitikuna shina kakta rikun. Kutin Dioska kasiklla kanamanmi kayan, kayta nishpa: Ña kasiklla kaychik, ñukataka Dios kashkata rikushpa kazuychik. Tukuy llaktakuna ñuka makipimi, ñukami tukuy kay pachata mandani. Salmo 46, 10. Uchilla wawakunaka hawalla krik kanatami charinkuna, shinallatak imata yachankapakpish tukuy munaytami charinkuna. Kutin shunkumanta krishpami kawsankuna, shinallatak paypak yaya mamakunapish, pushakkunapish, kunakkunapish yachachishkapimi tukuytak shuyankuna. Shuk wawa tukuy pacha kasiklla sumak kawsaytapish, kushikuytapish charichun sapika, paypak yayapish shunkumanta krinami. Kutin Jesuspish, Dios rimashka shimikunapish apanmi, yayapak chay allitik munayta yachak chayachinaman. Yayapak allitak munaypi tukuy shunkumanta krishpallami, ñukanchik wakcha almakunapak samaritaka paktay tukunchik. Kunan ashakama sustulla, shinallatak nanaywan kawsakukpipish. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashkamanta.